Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetaṃ dhammaṃ paṭicca hetaṃ dhammo uppajjato hetaṃ paccaye. Alobhaṃ paṭicca adosaṃ amohaṃ, adosaṃ paṭicca alobho amohaṃ, amohaṃ paṭicca alobho adosaṃ, lobhaṃ paṭicca mohaṃ, mohaṃ paṭicca lobho, dosaṃ paṭicca mohaṃ, mohaṃ paṭicca dosaṃ, dosaṃ dukkha nibbānaṃ. Hetaṃ dhammaṃ paṭicca na hetaṃ dhammo uppajjato hetaṃ paccaye. Hetaṃ dhammaṃ paṭicca sampayuttakakhandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dosaṃ dukkha nibbānaṃ. Hetaṃ dhammaṃ paṭicca hetaṃ ca na hetaṃ ca dhammā uppajjanto hetaṃ paccaye. Alobhaṃ paṭicca adosaṃ amohaṃ sampayuttaka ca khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Lobhaṃ paṭicca mohaṃ sampayuttaka ca khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pāpadasaṃ dukkha nibbānaṃ. Na hetaṃ dhammaṃ paṭicca na hetaṃ dhammo uppajjato hetaṃ paccaye. Na hetaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dviyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā, dve khandhe paṭicca dve khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ padasaṃ dukkha nibbānaṃ. Khandhe paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ vā. Na hetaṃ dhammaṃ paṭicca hetaṃ dhammo uppajjato hetaṃ paccaye. Na hetu khandhe paṭicca hetu padasaṃ dukkha nibbānaṃ vatthuṃ paṭicca hetu. Na hetaṃ dhammaṃ paṭicca hetaṃ ca na hetaṃ ca dhammā uppajjanto hetaṃ paccaye. Na hetaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dviyo khandhe hetaṃ ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā, dve khandhe paṭicca dve khandhe hetaṃ ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ padasaṃ dukkha nibbānaṃ. Padasaṃ dukkha nibbānaṃ vatthuṃ paṭicca hetu sampayuttaka ca khandhe. Hetuñca na hetuñca dhammaṃ paṭicca hetaṃ dhammo uppajjato hetaṃ paccaye. Alobhañca sampayuttake ca khandhe paṭicca adosaṃ amohaṃ. Lobhañca sampayuttake ca khandhe paṭicca mohaṃ. Dosañca sampayuttake ca khandhe paṭicca mohaṃ vā padasaṃ dukkha nibbānaṃ. Alobhañca vatthuñca paṭicca adosaṃ amohaṃ vā. Hetuñca na hetuñca dhammaṃ paṭicca na hetaṃ dhammo uppajjato hetaṃ paccaye. Na hetaṃ ekaṃ khandhañca hetuñca paṭicca dviyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā, dve khandhe ca hetuñca paṭicca dve khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ padasaṃ dukkha nibbānaṃ. Padasaṃ dukkha nibbānaṃ vatthuñca hetuñca paṭicca sampayuttaka khandhe. Hetuñca na hetuñca dhammaṃ paṭicca hetaṃ ca na hetaṃ ca dhammā uppajjanto hetaṃ paccaye. Na hetaṃ ekaṃ khandhañca lobhañca paṭicca dviyo khandhe adosaṃ amohañca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā, Dvikhandhe ca alobho ca paṭicca dvikhandhe, adoso amoho ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Na hetaṃ ekaṃ khandhañca lobhañca paṭicca dvayyo khandhe, moho ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavikhandhe va. Paṭhasaṭṭhakkhane va vatthuñca alobhañca paṭicca adoso amoho sampayuttakā ca khandhe. Hetaṃ dhammaṃ paṭicca hetaṃ dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye adhipatapaccaye. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Anantarapaccaye samayanantarapaccaye sacittapaccaye aññamaññapaccaye nissayapaccaye upanissayapaccayye bahulīcittapaccaye sevanāpaccaye kammapaccaye vipākapaccaye vigatapaccaye. Hetaṃ yena vā ārammaṇena vā vigatena vā anulomaṃ. Na hetaṃ dhammaṃ paṭicca na hetaṃ dhammo uppajjato na hetaṃ paccaye ahetakaṃ. Na hetaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ va dvikhandhe va hetakapaṭhasaṭṭhakkhane va khandhe paṭicca vatthu vatthu paṭicca khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ va bahiddhaṃ harasamuṭṭhānaṃ udasamuṭṭhānaṃ saññāsattānaṃ va. Na hetaṃ dhammaṃ paṭicca hetaṃ dhammo uppajjato na hetaṃ paccaye vicikicchāsaṅkate uddhaccasaṅkate khandhe paṭicca vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhāto moho. Hetaṃ dhammaṃ paṭicca na hetaṃ dhammo uppajjato nārammaṇapaccaye hetaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭhasaṭṭhakkhane va. Na hetaṃ dhammaṃ paṭicca na hetaṃ dhammo uppajjato nārammaṇapaccaye na hetu khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭhasaṭṭhakkhane va sabbe mahābhūtā va. Hetuñca nahetuñca dhammaṃ paṭicca na hetaṃ dhammo uppajjato nārammaṇapaccaye hetuñca nahetuñca khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭhasaṭṭhakkhane va nādhipatapaccaye nānantarapaccaye nāsamayanantarapaccaye nāaññamaññapaccaye nāupanissayapaccaye. Hetaṃ dhammaṃ paṭicca hetaṃ dhammo uppajjato na bahulīcittapaccaye alobhe lobhaṃ paṭicca adoso amoho lobhaṃ paṭicca moho mohaṃ paṭicca lobho paṭhasaṭṭhakkhane va. Hetaṃ dhammaṃ paṭicca na hetaṃ dhammo uppajjato na bahulīcittapaccaye alobhe hetaṃ adhipaticca sampayuttakā khandhe hetaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭhasaṭṭhakkhane va. Hetaṃ dhammaṃ paṭicca hetaṃ ca nahetaṃ ca dhammā uppajjanto na bahulīcittapaccaye alobhe alobhaṃ paṭicca adoso amoho sampayuttakā ca khandhe lobhaṃ paṭicca moho sampayuttakā ca khandhe paṭhasaṭṭhakkhane va. Na hetaṃ dhammaṃ paṭicca na hetaṃ dhammo uppajjato na bahulīcittapaccaye alobhe nahetaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayyo khandhe va nahetu khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭhasaṭṭhakkhane va ekaṃ mahābhūtaṃ va. Na hetaṃ dhammaṃ paṭicca hetaṃ dhammo uppajjato na bahulīcittapaccaye alobhe nahetu khandhe paṭicca hetu paṭhasaṭṭhakkhane va. Na hetaṃ dhammaṃ paṭicca hetaṃ ca nahetaṃ ca dhammā uppajjanto bahulīcittapaccaye Arūpe nahetaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe hetau ca paṭhavīkhandhe pabbato saṃdavijjanīpa. Hetuñca nahetuñca dhammā paṭicca hetau dhammūpajjato na pavaricceta paccaye. Arūpe alobhañca sampayuttake ca khandhe paṭicca adosau amohau. Arūpe lobhañca sampayuttake ca khandhe paṭicca mohau pabbato saṃdavijjanīpa. Hetuñca nahetuñca dhammā paṭicca nahetau dhammūpajjato na pavaricceta paccaye. Arūpe nahetaṃ ekaṃ khandhañca hetuñca paṭicca tayo khandhe paṭhavīkhandhīpa. Nahetukhandhe ca hetuñca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Hetuñca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ pabbato saṃdavijjanīpa. Hetuñca nahetuñca dhammā paṭicca hetau ca nahetau ca dhammā uppajjanto na pavaricceta paccaye. Arūpe nahetaṃ ekaṃ khandhañca alobhañca paṭicca tayo khandhe adosau amohau ca paṭhavīkhandhīpa. Nahetaṃ ekaṃ khandhañca lobhañca paṭicca tayo khandhe mohau ca pabbato saṃdavijjanīpa. Hetau dhammā paṭicca hetau dhammūpajjato na paccacceta paccaye nāsevanapaccaye. Hetau dhammā paṭicca nahetau dhammūpajjato na kammapaccaye. Hetau paṭicca sampayuttakā cetanā. Nahetaṃ dhammā paṭicca nahetau dhammūpajjato na kammapaccaye. Nahetukhandhe paṭicca sampayuttakā cetanā. Pahīnaṃ harasamuṭṭhānaṃ uttasamuṭṭhānaṃ va. Hetuñca nahetuñca dhammā paṭicca nahetau dhammūpajjato na kammapaccaye. Hetuñca sampayuttake ca khandhe paṭicca sampayuttakā cetanā. Hetaṃ dhammā paṭicca hetau dhammūpajjato na vipākapaccaye nava. Nahetaṃ dhammā paṭicca nahetau dhammūpajjato na harapaccaye. Pahīnaṃ uttasamuṭṭhānaṃ asaññasaṭṭhānaṃ va na indriyapaccaye. Pahīnaṃ harasamuṭṭhānaṃ uttasamuṭṭhānaṃ va asaññasaṭṭhānaṃ. Mahābhūte paṭicca rūpā jīvitindriyaṃ. Na cenapaccayā pañca viññāṇaṃ va pahīnaṃ harasamuṭṭhānaṃ uttasamuṭṭhānaṃ saññāsaṭṭhānaṃ va na maggapaccaye. Hetaukaṃ nahetaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca va pahīnaṃ harasamuṭṭhānaṃ uttasamuṭṭhānaṃ asaññasaṭṭhānaṃ va na sampayuttapaccaye. Na vippayuttapaccaye no natthipaccaye no vigatapaccaye. Na hetau hetavena ārammaṇitaṇṇai natthidhātuyena vā nānantaritaṇṇai na samanantaritaṇṇai na aññamaññitaṇṇai na upanissayitaṇṇai na pavariccete nava. Na paccaccete nava nāsevanena nava na kammetaṇṇai na vipāke nava. Na hare ekaṃ na indriye ekaṃ na cene ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte taṇhā na vippayutte nava no natthiye taṇhā no vigate taṇhā paccanīyaṃ. Hetaupaccayena ārammaṇitaṇhā natthidhātuyena vā nānantaritaṇhā va na upanissayitaṇhai na pavariccete nava na paccaccete nava nāsevanena vā na kammetaṇhai na vipāke nava na sampayutte taṇhai na vippayutte nava no natthiye taṇhā no vigate taṇhā anulomā paccanīyaṃ. Na hetaṃ paccaye ārammaṇe dve anantare dve upagame dve vipāke ekaṃ āhāre dve indriye dve jhāne dve magge ekaṃ saṃyotte dve byavighate dve paccanīye anulomaṃ. Hetaṃ dhammo hetaṃ ca dhammassa hetaṃ paccaye paccayo. Alobho adoso ca amoho ca hetaṃ paccaye paccayo. Lobho moho ca hetaṃ paccaye paccayo. Doso moho ca hetaṃ paccaye paccayo. Tassanthaṃ khaṇippaṃ. Hetaṃ dhammo na hetu ca dhammassa hetaṃ paccaye paccayo. Hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetaṃ paccaye paccayo. Tassanthaṃ khaṇippaṃ. Hetaṃ dhammo hetu ca ca na hetu ca ca dhammassa hetaṃ paccaye paccayo. Alobho adoso ca amoho ca saṃyuttakānañca khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetaṃ paccaye paccayo. Lobho moho ca pāpa tassanthaṃ khaṇippaṃ. Hetaṃ dhammo hetu ca dhammassa ārammaṇapaccaye paccayo. Hetaṃ ārabbha hetu uppajjanto. Hetaṃ dhammo na hetu ca dhammassa ārammaṇapaccaye paccayo. Hetaṃ ārabbha na hetu khandhā uppajjanto. Hetaṃ dhammo hetu ca ca na hetu ca ca dhammassa ārammaṇapaccaye paccayo. Hetaṃ ārabbha hetu ca saṃyuttakā ca khandhā uppajjanto. Na hetaṃ dhammo na hetu ca dhammassa ārammaṇapaccaye paccayo. Tānaṃ tatvā calaṃ vā uppajjattha kammaṃ katvā taṃ paccavekkhatha. Pubbe sacinnāni paccavekkhatha. Jhānā vuṭṭhahitvā pahāya maggā vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanto. Phalaṃ vā nibbānaṃ vā. Nibbānaṃ katarabhuja votena samaggassa phalassa vāccanīyā ārammaṇapaccaye paccayo. Ariyā na hetu pahīne kilese paccavekkhanto. Vikkhampite kilese paccavekkhanto. Pubbe samuttecinne kilese jānanto. Cakkhaṃ pavatthaṃ na hetu khandhā aniccatā paṭomanassaṃ uppajjato. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passato. Dibbāya ca tathetaṃ ye sattaṃ jānato. Cittapariyāyinena na hetaṃ cittasamagge ca cittaṃ jānato. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa vā ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānesaññāyatanassa vā rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa vā phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vā na hetu khandhā dvividhaññena ca cittapariyāyinassa pubbenivāsānussataññena ca yathākammūpagaññena ca anāgatasaññena ca vāccanīyā ārammaṇapaccaye paccayo. Na hetaṃ dhammo hetu ca dhammassa ārammaṇapaccaye paccayo. Tānaṃ tatvā. Na hetaṃ dhammo hetu ca ca na hetu ca ca dhammassa ārammaṇapaccaye paccayo. Tānaṃ tatvā calaṃ vā uppajjattha kammaṃ katvā taṃ paccavekkhatha. Taṃ ārabbha hetu ca saṃyuttakā ca khandhā uppajjanto. Hetaṃ ca na hetaṃ ca dhammā hetu ca dhammassa ārammaṇapaccaye paccayo. Hetuñca saṃyuttake ca khandhe ārabbha hetu uppajjanto. Hetaṃ ca na hetaṃ ca dhammā na hetu ca dhammassa ārammaṇapaccaye paccayo. Hetuñca saṃyuttake ca khandhe ārabbha na hetu khandhā uppajjanto. Hetau ca nahetau ca dhammahetussa ca nahetussa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuñca sampayuttake ca khandhe labbhahetu ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Hetau dhammo hetussa dhammassa adhipatā paccayena paccayo. Ārammaṇādhipatassa cetādhipatā ārammaṇādhipatā hetaṃ āraṅkatvā hetau uppajjanti. Ca cetādhipatā hetādhipatā sampayuttakānaṃ hetūnaṃ adhipatā paccayena paccayo. Hetau dhammo nahetussa dhammassa adhipatā paccayena paccayo. Ārammaṇādhipatassa cetādhipatā ārammaṇādhipatā hetaṃ āraṅkatvā nahetu khandhā uppajjanti. Ca cetādhipatā hetādhipatā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cetāsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatā paccayena paccayo. Hetau dhammo hetussa ca nahetussa ca dhammassa adhipatā paccayena paccayo. Ārammaṇādhipatassa cetādhipatā ārammaṇādhipatā hetaṃ āraṅkatvā hetu ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Ca cetādhipatā hetādhipatā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetūnañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatā paccayena paccayo. Nahetau dhammo nahetussa dhammassa adhipatā paccayena paccayo. Ārammaṇādhipatassa cetādhipatā ārammaṇādhipatā dīnaṃ tatvā. Ca cetādhipatā nahetādhipatā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatā paccayena paccayo. Nahetau dhammo hetussa dhammassa adhipatā paccayena paccayo. Ārammaṇādhipatassa cetādhipatā ārammaṇādhipatā dīnaṃ tatvā. Ca cetādhipatā nahetādhipatā sampayuttakānaṃ hetūnaṃ adhipatā paccayena paccayo. Nahetau dhammo hetussa ca nahetussa ca dhammassa adhipatā paccayena paccayo. Ārammaṇādhipatassa cetādhipatā ārammaṇādhipatā dīnaṃ tatvā sālaṃ va upasathakamaṃ katvā taṃ āraṅkatvā paccavekkhati. Taṃ āraṅkatvā nahetu khandhā ca hetū ca uppajjanti pubbe sacinnāni. Ca cetādhipatā nahetādhipatā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetūnañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatā paccayena paccayo. Hetau ca nahetau ca dhammā hetussa dhammassa adhipatā paccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā hetuñca sampayuttake ca khandhe āraṅkatvā hetū uppajjanti. Hetau ca nahetau ca dhammā nahetussa dhammassa adhipatā paccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā hetuñca sampayuttake ca khandhe āraṅkatvā nahetu khandhā uppajjanti. Hetau ca nahetau ca dhammā hetussa ca nahetussa ca dhammassa adhipatā paccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā hetuñca sampayuttake ca khandhe āraṅkatvā hetū ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Hetau dhammo hetussa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā hetu pacchimānaṃ pacchimānaṃ hetūnaṃ anantarapaccayena paccayo. Hetau dhammo nahetussa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā hetu pacchimānaṃ pacchimānaṃ nahetūnaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Hetavā dhammo hetussa nahetussa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparama hetu pacchimānaṃ pacchimānaṃ hetūnaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Na hetavā dhammo nahetussa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparama nahetu khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ nahetūnaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ katarabhuja. Nevasaññānāsaññāyatanaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Na hetavā dhammo hetussa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Na hetavā dhammo hetussa ca nahetussa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Hetavā ca nahetu ca dhammā hetussa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparama hetu ca sampayuttakā ca khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ hetūnaṃ anantarapaccayena paccayo. Hetu ca nahetu ca dhammā nahetussa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparama hetu ca sampayuttakā ca khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ nahetūnaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Hetu ca nahetu ca dhammā hetussa ca nahetussa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparama hetu ca sampayuttakā ca khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ hetūnaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Hetavā dhammo hetussa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayena paccayo. Hetavā dhammo hetussa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo hetuhetūnaṃ upanissayapaccayena paccayo. Hetavā dhammo nahetussa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo hetunahetūnaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Hetavā dhammo hetussa ca nahetussa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo hetuhetūnaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Na hetavā dhammo nahetussa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo saddhaṃ upanissayaṭṭhānaṃ ṭhitvā pasamāpattaṃ uppādetvā va tiṭṭhaṃ gaṇhatvā calaṃ va senāsanaṃ upanissayaṭṭhānaṃ ṭhitvā passaṅghaṃ piṇḍetvā saddhepa senāsanaṃ saddheyyeva phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Na hetavā dhammo hetussa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo saddhaṃ va senāsanaṃ upanissayaṭṭhānaṃ ṭhitvā passaṅghaṃ piṇḍetvā saddhepa senāsanaṃ saddheyyeva patthanāyamaggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Na hetavā dhammo hetussa ca nahetussa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo Hetu ca nahetu ca dhammā, hetu ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Hetu ca sampayuttakā ca khandhā hetūnaṃ upanissayapaccayena paccayo. Hetu ca nahetu ca dhammā, nahetu ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Hetu ca sampayuttakā ca khandhā nahetūnaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Hetu ca nahetu ca dhammā, hetussa ca nahetussa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Hetu ca sampayuttakā ca khandhā hetūnañca sampayuttakānañca khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Nahetavo dhammo nahetussa dhammassa paricchedapaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ, vatthuparicchedaṃ. Ārammaṇaparicchedaṃ cakkhāṃ paṭicchadāya paṭhamānasaṃ uppajjatā. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passatā, dibbeyyā sotthādhātu, ye saddaṃ suṇātha. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va, vatthupparicchedaṃ. Cakkhāyatanaṃ va kāyāyatanaṃ va, vatthunāhetūnaṃ khandhānaṃ paricchedapaccayena paccayo. Nahetavo dhammo hetussa dhammassa paricchedapaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ, vatthuparicchedaṃ. Ārammaṇaparicchedaṃ cakkhāṃ va vatthuṃ aniccatā paṭhamānasaṃ uppajjatā. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passatā, dibbeyyā sotthādhātu, ye saddaṃ suṇātha. Vatthuparicchedaṃ, vatthuhetūnaṃ paricchedapaccayena paccayo. Nahetavo dhammo hetussa ca nahetussa ca dhammassa paricchedapaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ, vatthuparicchedaṃ. Ārammaṇaparicchedaṃ cakkhāṃ va vatthuṃ aniccatā paṭhamānasaṃ uppajjatā. Vatthuparicchedaṃ, vatthuhetūnaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ paricchedapaccayena paccayo. Hetavo dhammo nahetussa dhammassa pacchācchedapaccayena paccayo. Pacchācchedahetuparicchedaṃ saññassa kāyassa pacchācchedapaccayena paccayo. Nahetavo dhammo nahetussa dhammassa pacchācchedapaccayena paccayo. Pacchācchedanahetukhandhaparicchedaṃ saññassa kāyassa pacchācchedapaccayena paccayo. Hetu ca nahetu ca dhammā nahetussa dhammassa pacchācchedapaccayena paccayo. Pacchācchedahetu ca sampayuttakā ca khandhā paricchedaṃ saññassa kāyassa pacchācchedapaccayena paccayo. Hetavo dhammo hetussa dhammassa sevanāpaccayena paccayo. Nahetavo dhammo nahetussa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sacetanena khaṇikā sacetanāhetavā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ cetāsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Padassantho khaṇipā. Nānākhaṇikā nahetavā cetanāvipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetavo dhammo hetussa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sacetanena khaṇikā Sacetanahetu cetanasampayuttakānaṃ hetūnaṃ kammapaccayena paccayo paccasaṅkhāne panena khaṇikānahetu cetanāvipākānaṃ hetūnaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetavā dhammo hetu sā ca na hetu sā ca dhammo sā kammapaccayena paccayo sacetanena khaṇikā. Sacetanahetu cetanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetūnaṃ cittasamuṭṭhānena ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo paccasaṅkhāne panena khaṇikānahetu cetanāvipākānaṃ khandhānaṃ hetūnaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Hetavā dhammo hetu sā dhammo sā vipākapaccayena paccayo. Vipākā lobho adoso sā moho sā vipākapaccayena paccayo. Na hetavā dhammo na hetu sā dhammo sā āhārapaccayena paccayo. Na hetūhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānena ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo paccasaṅkhāne kabaḷīkārāhāravimoccakayo sā āhārapaccayena paccayo. Na hetavā dhammo hetu sā dhammo sā āhārapaccayena paccayo. Na hetūhārasampayuttakānaṃ hetūnaṃ āhārapaccayena paccayo paccasaṅkhāne Na hetavā dhammo hetu sā ca na hetu sā ca dhammo sā āhārapaccayena paccayo. Na hetūhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetūnaṃ cittasamuṭṭhānena ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo paccasaṅkhāne Hetavā dhammo hetu sā dhammo sā indriyapaccayena paccayo. Na hetavā dhammo na hetu sā dhammo sā indriyapaccayena paccayo. Na hetūindriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānena ca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo paccasaṅkhāne Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa kāyendriyaṃ kāyaviññāṇassa rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Na hetavā dhammo na hetu sā dhammo sā jhānapaccayena paccayo. Na hetavā dhammo hetu sā dhammo sā maggapaccayena paccayo sampayuttapaccayena paccayo. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. พระเจ้าสวยเจริญพร เจริญพร เจริญพร เอา สาธุ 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 พระเจ้าสวยเจริญพร เจริญพร เจริญพร เอา สาธุ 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 พระเจ้าสวยเจริญพร เจริญพร เจริญพร เอา สาธุ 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 เอา